Yog yus ntog, yus kuj yuav raug mob, tab sis yog yus nyoog swb, yus kuj yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Yog yus pib hnub no, yus kuj yuav mus txog yus lub hom phiaj nyob rau ib hnub twg tom ntej. Tab sis yog yus tsis pib hnub no, ces hnub no yus kuj yuav swb txij hnub no mus. Tsis muaj ib yam twg uas yuav nyob nrog yus tag mus ib txhiab ib txhis. Txog nws lub sij hawm, nws kuj yuav hloov yuav pauv raws lub caij lub nyoog, thiab nws kuj yuav puas yuav ntsoog raws li lub sij hawm. Lub ntiaj teb no nws muaj tag los muaj hnub no thiab muaj tag kis rau peb. Tag kis nws qhia tau rau peb hais tias peb tseem yuav pib dua tshiab tau txhua lub sij hawm. Yog li ntawd, peb txhob rawm tag kev cia siab rau yam uas peb ua dhau los, tiam sis kom peb nco ntsoov hais tias kev ua kom zoo tshaj plaws rau tag kis nws yooj yim tshaj uas peb yuav ua kom zoo tshaj plaws rau hnub no. Yog li ntawd, nco ntsoov ua txhua yam uas peb xav ua kom zoo tshaj plaws rau hnub no, peb thiaj tsis muaj qhov hais tias khuv xim lub sij hawm dhau los.